¿Qué pasa, mangos? Venga, toca cambiar aquí la gráfica. A ver si llego. Joder. Os dejo aquí un momento que... No se aguanta. Os dejo ahí. Claro, el tema es que tengo que cambiar estas dos cosas. Vale. Ahí. Vale, tengo que poner esto y eso. Y ahora nada, voy a mirar cómo cojo